Saludos buenas, mi gente. Estamos aquí en el residencial Galeón City, aquí en Baní. Miren qué bonito. Este es el parque de Baní, centro de la ciudad, de la entrada, aquí en Baní. Así que necesita por aquí, por este hermoso proyecto residencial Galeón. Tan solo a 4 minutos de Baní, de la Sirena de Baní, a 2,000 pesos el metro. Lo pueden pagar 2 años sin intereses. Lo pueden reservar con 20,000 pesos. Para mayor información, por favor, llamar a mi número de WhatsApp, 809-228-5022.